Экии, эфирде 108 дугаар канал, бо хүн студияда мен, Чечек Бирлей. Бо хүн бистиң студияның аалчызы дыка солун, Тывада база бир сураглыг аныяк чогаалчы, база мен бодаарымга, төрээн черинге эң-не бердинген болгаштың, ханындан, ындындан төрээн чери-биле тудуш кижи деп чугаалап болур мен. Силер ону билир-даа боор силер. Бистиң аалчывыс Менги Ногаан-оолович Ооржак. Экии. Экии. Чедип келгениңер дээштиң четтирдивис. Ам бир дугаарында силер очулдурар тыва дыл кырынче сөзүглелдер очулдурар, тыва дыл кырынче шүлүктер очулдурар, база тыва дыл кырында сөзүглелдерни сайгарар, шүлүк бижиир, амгы үеде Туранның ийи дугаар школазында тыва дыл башкызы, дээди категорияның башкызы. 23 чыл иштинде чаңгыс школада ажылдап турар. Мындыг орус дылдыг болгаштың тыва эвес ындыг үндезин дылы өске, колдуунда ындыг дылдыг школада 23 чыл иштинде тыва дылды болгаш тыва чогаалды башкылап турар башкы деп билир мен. Ынчангаштың ам силерниң сайгарып чугаалаар болза, силерниң мында бо Тываның иштинде база Россия чергелиг ындыг мөөрейлерге чаңгыс эвес удаа тиилеп турар силер але. Чылдың башкызы дээштиң, оон-даа өске Россия Федерациязының өөредилге болгаш эртем министерствозунуң хүндүлүг бижиин база алган, Бии-Хем кожууннуң эң тергиин башкызы болгаштың, Тываның чогаалчылар эвилелиниң удуртулгазының кежигүнү, тыва дылга мастер-класстың Россия чергелиг мөөрейиниң тиилекчизи, чылдың башкызы база болган силер 2015 чылда. Республиканың төрээн дыл болгаш чогаал башкыларының ассоциациязының база даргазы силер 2016 чылдан тура. Шын чугаалап тур мен бе? Колдуунда-ла ол медээ ажырбас, дүгжүп турар. Дүгжүп турар. Ынчаарга силер Тывада база бир мындыг аныяк чогаалчыларның болгаштың очулдурукчуларның, бир көскү чогаалчыларның бирээзи деп мынчаар бодап турар мен. Канчап бир дугаарында чогаал ажылынга канчап келген ирги силер? Чогаал ажылынга бир дугаарында харын ам мен ам малчын өг-бүлеге төрүттүнген болгаш, эле бойдус-биле чоок өшкү-хой-даа кадарып чорааштың, ам бо мал-маган-даа карактап чорааш, эле долгандыр хайгаарап чоруур хамык бойдусту. Ооң соонда бо улустуң аас чогаалдары ырлаар, ырлап, хаяларга чаңгыландыр ырлап чорааш, аас чогаалындан ынчалдыр хөрзүнүнден укталып, оон ортумак класстарга, 5 класска сылдысчыгаш солунче баштайгы бичии кыска шүлүүм чорудуптарымга, парлаттынып бээр, улаштыр-ла бичии хей ат кирип, чаш эле, ол улаштыр-ла ол чогаал делегейинче оруум улаштыр чүдээрге ынчалдыр. Ийе, кирген мындыг мен. Ынчап кээрге ам анаа бичии кыска чечен чугаалар, кроссвордтар-даа тургускаш, чоргуза чалаа, ынчалдыр бижииринге сонуургалдыг апарган. Номчуурумга, бир дугаар шүлүүңер 1989 чылда «Сылдысчыгаш» солунунга үнген «Хүлүмзүрүг» деп шүлүк үнген эле. Ам бодуңарның ады эвес, Мерген Ооржак эвес, Рада Хомушку деп ат үнген. Чүге ындыг ирги, чүге Рада Хомушку болган? Ол тээлиге ам район төвүнге ам малчын кижини ойлгош, сен чугааладым да, кудаларымның бажыңынга ол туруп алгаш, өөренип турган болгаш, ол улус бажыңынга. Оон-даа база дуңмаларым хөй турган. Бир удаада ол Рада деп дуңмамның, ол Мира деп дуңмамның дээштиң, дуңмаларымның аттарын, төрел дуңмаларымның аттарынга үндүрүп турган. Баштай бодумнуң адымдан ыядып турган. А бо хүнге дээр ам чеже шүлүк бижээн ирги силер? Харын ам колдуунда шүлүктерим, школачы чылдарда бижип турган шүлүктерим, оон студент турган үемде бижип турган шүлүктер, оон элээн үр үеде шүлүк бижээн турган. Ам амгы үеде шүлүктерниң бо 2000 чылдардан тура катап база чидерик. Бо Вайбер болгаш Инстаграм, Контакт дээш бо ындыг бөлүктер, социал бөлүктер тургустунуп кээн, ам арын-арынга. Ооң мурнунда ам саазынга анаа шарбажылап бижиир турган болза, ам анаа телефонга бодум-биле парлап кааптар апарган. Ам демир үжүк-даа эвес ам дээрге. Мен бодум черле даң бажында 4-5 шакта олуруп туруп алгаш, эртежик кижи мен черле. Ам ол үеде ам хамык өг-бүле удуп чыдар, ам кезек хостуг үеде сагыш-сеткилге кирген бодалдарны азы бир чараш шүлүк номчуп каан болзумза, ону ана ам бир кижи мени бо шүлүктү очулдурам дээш берип каар болза, ол чүүлдү арай меңээ дыка берге боор. Мен ам ана бо интернет четкилеринден делегей поэзиязында Арынчагаш бар, ол Арынчагашка көстүпкен шүлүктерниң кайы-бирээзи меңээ чүү дээр, сагыжымга кире бээр болза, ол-ла дораан очулдуруп кааптар ындыг. Ам ана ынчалдыр моончок очулдурайн деп мындыг чүве чок ам. Чагыглыг кээр болза, хоржок. Чагыглыг кээрге харын арай-даа хам кызып кээп очулдурарым көрем, дөмей ол дөмей ындыг сагышка четпес. Силерниң ам бирги шүлүк чыындызы 99 чылда үнген болгай але. Ында ам чеже шүлүк кирген ирги? Ол бир дугаар үндүрген чыынды шүлүктериңерге кайы хире бодуңарның сеткил ханып, ындыг болган ирги силер? Бир дугаар чыынды ам 99 чылда студент үемде шүлүктерни «Чөпшүлдең» деп ат-биле үндүрген мен. Ынчап бээр ону озан Бай-Тайга кожууннуң культура килдизи, ооң ынчан даргазы, озан бистерге билдингир композитор Борис Салчакович Чамбыт, оларның деткимчези-биле хөй эвес-даа болза, дөмей ном парлаттынган. Ында ам кирген шүлүктер дээрге колдуунда хостуг аянныг, верлибр аянныг болгаштың, оон чаңчылчаан шүлүктер кирген. Харын ам ол ном эвээш болганы-биле хам хөй номчукчуларга четпээн болуп турар ийин. Ам оозу арай. Сөөлүнде харын ам аңгы бичии шүлүктерниң номун база чыггаш, оларны азы немей үндүрер, катап үндүрер хөйдеден үндүрзе эки боор деп бодаар. Ам ол эрги шүлүктериңер база кирер-дир чаа чыындыже. Харын ону ам киирип каавыс болза, ол баштайгы чыынды 200 экземпляр дээрге ам улус холунда тарай берген, чок болуп тур. Силерниң иштики сагыш-сеткилиңерни тургускан номнарны номчуп турарымга, көөрүмге, силер «Ангыр-оолдуң тоожузу», Степан Сарыг-оолдуң, «Дайын болгаш тайбың», Толстой, Чингиз Айтматовтуң «Хүн 100 чылдан узун болур», Кудажының «Уйгу-чок улуг хем» деп бо номнар. А эң ынак номуңар бо номнарның аразында бе азы өске бе? Ооң соонда стол кырынга хүн бүрүде ажыглап турар номуңар, хүн бүрүде көрүп турар дээн хевирлиг ындыг номуңар кандыг ном ирги? Бир хүнде-ле ам чоодаа бичии-даа база шүлүк-даа база азы бир-ле чокка солун кинофильм азы бир рассказ, тоожуну номчаап турарымга, ынчан сагыжым демги ол аштаары чеде бээр. Чүгле ам хүн бүрүде номчуттунуп турар Хүн бүрүде черле бичии каш аарындан-даа база черле бичии-ле номчувас-даа база ам мана кинодан-даа азы бир чараш ыры-даа дыңнаар дээн, черле бир-ле сагыш-сеткилдиң, чүү дээрге, ынчалдыр негелдезин ынчалдыр хандырып ап тур болза, ам черле ындыг. Ам чүү дээр чүвел ам, хүн бүрүнде ам стол кырынга салаан ажыглап турар номнар дээрге ам бистиң ам тыва дылдың тайылбыр словарьлары. Тыва дылдың тайылбыр словары, ооң соонда ол словарьдың, чүү дээр, сөстүк. Сөстүктер. Этимологтуг словарь дээн хевирлиг. Чогаалчы кижиге мен ам сөс-биле ажылдап турар болган соонда, 23 чыл ажылдаан-даа болза, дөмей-ле дыка хөй сөстер, билдинмес сөстер хөй болуп турар. Тыва дыл ам, улус чугаалаары ийи, тыва дыл ам дыка берге дийин але дээштиң. Шынын чугаалап турар. Чүге дээрге бистиң дылывыстың ам-даа чедир шинчилеттинмээн этимологтуг-даа словары, С деп үжүкке чедир үнген ам-даа томнар бар. Борис Исаакович Татаринцевтиң кылган улуг ажылы. Ооң соонда бо тыва эртемденнеривистиң тайылбыр словары чүгле ийи том үнген, ам-даа арткан сөстерин чеде тайылбырлаттынмаан болуп турар. Ында ам парлаттынып үнүп кээрин манап турар. Чүге дээрге бистиң тыва дылывыста ам өөреникчилерни мен сонуургадырда, бир дугаарында 5 класска чедип кээрге-ле ам өөреникчилерниң аттарын адаткаш, сээң адың, утказын билир сен бе? Ооң фамилияң, төрел аймааң кымыл дээштиң, ол-даа айтырып тургаштың, ам ол чижээлээрге, ам оожумнуң ады, дем ол Доржу дээн дижик. Доржу деп аттың утказы чүл дээштиң, оозунда доо ол Мынчайма азы доо ол амгы үеде ам Долма, ооң соонда доо ол Тибет аттыг, Тибет, Демир, ооң соонда Начын, Назын дээш черле тыва аттыг уруглары хөй болуп турар амгы үеде. Дээрге бо сарыг шажынның катап бистерге эглип кээп, ам катап сайзырап турарының-биле ам улус, аныяктар ажы-төлүн база адын медерелдии-ле адап турар-ла. Ам кырган ада-иезиниң ады-ла адап турар ийик, база хүрээ-хииттиң сүмелээни-биле дээн. Хүрээ-хииттиң сүмелээни-биле колдуунда ындыг боор эле. Сөөлгү үеде бичии аныяктарны көөрге, ажы-төлүн адаарда баргаштың айтырып аар боор ужурлуг эле. Ам силерниң бодуңарның адыңар Меңги, чүге ынча деп адап каан ирги? Меңги дээрге ам ийи уткалыг болуп турар эле. Мээң билирим-биле меңги дээрге эривес тоштар, дуу улуг тайгазында дээн хевирлиг. Меңги дээрге оон аңгыда чер адаанда хөөп каан дээр ол ындыг эривес тоштар дээн хевирлиг аан. Силер кайызы деп бодаар силер? Кижиниң меңгилери азарлайла. Деңге сарыг шажында база тос ак меңги, чеди кызыл меңги дээш ындыг меңгилер. Ана мен ам бодаарымга, ам мээң адымны чогум ол төрел угбам адап каан дээр, ол оглунуң ады-ла Меңги деп. Бо номумда шүлүүм бар, номнуң адын база Меңги деп каан. Меңги деп. Ында үш мөңгелек бар бо номнуң бажында, ынчангаш эгезинде, кирилде сөзүнде мен мында бижип каан мен. Даржай чогаалчы база шүлүк деп ыдык сынче беди үнне меңги деп каан. Ол Шагаар Отат номун меңээ ындыг автограф салып тургаштың, ол шүлүк деп сын база бар чүве деп чүвени база ам чогаалчының йөрээлин ала. Ам ол чүл дээрге идегел берип турар. Ол ам мээң адым мынчаш довук ышкаш таскылдарың кезик чамдыы тояап чоруур меңгиң-дир мен, мөңгелээм деп. Эң-не кол мээң кылып чоруур ажылым башкы ажыл бир дугаарында. А чогаалчы, шүлүкчү дээрге харын ам ол дээрге профессионал чогаалчылар, сонуургал болуп тур. Мен ам шүлүкчү деп бодумну шын улуг санавайн тур мен, чүге дээрге ол дээрге мээң ана сонуургалым боорда тыва дылды сайзырадырынга үлүм киирип турар мен деп очулдуруп, классиктиг чогаалдарны, ооң соонда делегей поэзиязын тыва дылынче очулдуруп, ол өөреникчилерге, ана бо чонга, номчукчуларымга очулдурарымга, улустар солунун, экизин берип, мында чаа Есенинниң шүлүүн очулдуруп каарымга, улустар, номчукчулар ол мында дазыр деп сөс бар болган. Дазыр деп сөс дээрге чаа билип тур мен, ол чүү чүвел дээштиң. Ана улуг-даа улустар дөмей-ле сонуургай бээр, ана ол дээрге демги оът-сиген үнмейн турар ындыг даштыг чер дийин, кургаг чер ындыг дээн чүве. Ана черле сөс-домак-даа-биле ажылдаарда, хүн бүрүде бодумга база айтыышкыннарны кылып тур мен. Дээрге ам билдинмес сөстерни көрүп, улустан-даа айтыртынып билип ап тургаштың дээн келди. Ам чогаал ажылы дээрге-ле ам колдуунда ол дийин, мен уругларга база тайылбырлап берип турар чогаалдарны, ооң ужур-утказы мындыг чүве-дир деп чүүлдерни, өөгүже-даа кире бээр, башкы кижи географияда-даа кире бээр, ооң соонда чүү дээр чүвел дийин, бо культура, чаңчылдар дээштиң. Бо чүүлдерни ам кижи эки билир болгай дээш ам, эң-не ынчангаш ам төрээн дылынга, черинге, чуртунга ынак болурзун деп бодаар болза, эң бир дугаарында төрээн черинге чоок кижилерин эки билир болза эки дээштиң. Сүме-биле башкылар, бөлүк авторлар-биле «Бай-Тайга уран чүүлдүң кавыды» деп номну мындыг төлевилел кылган бис. 2020 чылда. Ынчап кээрге мындыг тускай ном кылдыр үнүп келген, Бай-Тайганың даш онукчулары, артистери, уран чүүлдүң кижилерин чыып каан бис. Чыггаш, ооң төрелдери дыка амыраан чорду, чүге дээрге дыка хөй информациялар, медээлер, ол чурук-хөрүктү Москвадан, Иркутскидан, ооң соонда Бай-Тайга, Мөңгүн-Тайга дээш бүдүн Тываның улустарының архивтеринден, ооң соонда безин адаарда дуу ол октаттына берген бок аразындан безин тып эккеп турган чамдык материалдарны. Чүге дээрге ам улустар ону үезинде кылып турар-дыр силер дээш. Чүге дээрге амгы үениң улгады берген кижилеривис ам бо бистиң аравыста хүннүң-даңның чоруур эвес. Бо мындыг пандемия үезинде база ажыктыг кылган ажылывыс ол болуп тур. Чүге дээрге ам ол үеде бажыңдан кым-даа үнмейн турган, чугаалап турган үевисте бо ном төрүттүнүп келген. Ынчаарга көрүңер даан, чоннуң өлүм чогу ооң дылында деп Чингиз Айтматовтуң чугаазының утказын чугаалап көрүңер. Ам бо сөөлгү үеде дыка хөй улус, бистиң тыва чон ынча деп бодап турар: тыва дылдың улуг-ла херээ чок. Чүге дизе каяа-даа баарга, орус дыл-биле чугаалажыр, база англи дыл дээн хевирлиг өске даштыкы дылдарны өөренип аарывыска, биске чедер деп турар. Ам силер чүү деп бодаар силер ону? Ам ол дыл чокта ам бистиң ам бир эвес дылдың эдилекчилери чиде бээрге база, ам артистер база концерт үндүрер дээн-дир, оларны кымнар дыңнаар? Радио, телевидениеде база ам тыва дылга дамчыдылга үндүрерге, ам тыва дылды тывалап чугаалап билбес улустар көвүдээрге база, ол дыл кырында хөөмейивис-даа, ооң соонда культуравыс сайгаар, ол чүүлдер чидер, оон дыңнакчылар, оон көрүкчүлер болза база чок болур-дур але. Ол колдуунда орус дылче шилчий бээп болур. Ынчангаштың бистиң 2016 чылда тыва дыл болгаш чогаал башкыларының каттыжыышкыны азы ассоциациязын тургускан чылдагаанывыс дылды хоойлу ёзугаар камгалаар, башкы, тыва дыл болгаш чогаал башкыларын камгалаптар, ооң чылдың ам шактар кызырлып турар дээш, бо мындыг чидиг айтырыглар тургустунуп бээрге, ам чазак-чагырга чазы кирер апарды. Бо чыл база бистер Дээди Хуралга база хуралдадывыс, оон төлээлекчилер палатазы база бо айтырыгны көрүп турар. Шактарны кызырарга-ла, оон башкыларның ам уруглар садтарында, оон школаларда ам үжүглелди чаңгыс шакта өөредирге, ам уруглар канчаар өөренир? Ынчангаш ам ол чүүлдерни шуут элээн-мелээн нарын апаар-дыр але. Тыва дылдың келир үези кандыг бооп турарыл? Харын ам бо хевээр ынчаар турар болза. Дүвүренчиг, бо байдал бо хевээр турар болза, ам дүвүренчиг, чүге дээрге ам анаа ниити эртемденнерни санап турар алырга, амгы делегейде ам шупту чүве, оруктап чугаалаар болза, глобализация дээрге чаңгыс ындыг катап бистиң дыл эртеминиң төөгүзүнде чаңгыс дыл турган дээр-ле. Дылдан чоорту тарап чорза-ла, ам 2000 чыл, 5-6 муң чыл, дыл чедир база сайзырааш, көвүдеп сайзырааш, чоорту кандыг-даа чүве сайзырал, оон чоорту дылдар катап эвээжеп келгештиң, кызырлып, чамдыктар чидип, өлүг дылдарже санаттынып киргеш, сөөлүнде кезек-кезек ам каш муң чылдар эртер болза, чаңгыс ындыг универсалдыг дыл артып каар деп турар. Ынчап кээрге ам биче буурай чоннар, оон тывалар ышкаш мындыг эвээш санныг улустарның дылы ам сөөлгү 20 чыл азы 50 чылда эртер болза, ам чүү болурул, айтырыг нарыыдап турар. Амгы үеде бистер ам бо дылывыс деп чугаалажырга, чамдык кижилер даштын улус чугаалажыр-ла турар дээштиң, ону херекке албайн турар. Шынында ам бо садик назылыг уругларывыс дыка хөй-ле ам орустап чугаалажып турар. Ам ол орустап чугаалажып турарының чылдагаанына ам амгы үеде интернеттиң, ооң соонда бо «Карусель» каналдың база салдары бар. Чүге дээрге ында уруглар ол мультфильмдерни көргештиң, ында беленил өөренип ап турар ийин дылга. Дыка хөй бичии уруглар, суурларда безин бичии уруглар ада-иези чеже-даа, уруглар садында чеже-даа тывалап чугаалажып турар болза, дөмей-ле орус дылга чугааланып өнүп турар. Чамдык бичии уруглар англи дылга безин чугааланып өнүп турар. Шынап-ла ол телевизор чүвени көргеш, ынчаар өөренип ап турар болуп турар. Ындыг, ам ол Алтай Республикада бистиң төрелдеривис азы ол ам алтайлар, башкылар чугаалап турар, бистиң дайзынывыс «Карусель», «Карусель» деп ол уругларга канал-даа. Ам ынчап кээрге ону ам база башкылар хуралынга база чугаалажып турдувус. Ол амгы үеде демги ол Маша-биле ол аъдыг болгаштың ам «Үш дис», «Бежигеш» дээн хевирлиг бо мультиктерни ам ол тыва дылче дүрген очулдуруп алза эки. Дүрген очулдуруп алза эки. Бир эвес ам ындыг чазактың ыыткан ындыг тускай ажылчын бөлүк тон тургустунган деп дыңнадым. Ам аңаа амгы үеде ол чурукчулар, ооң соонда бо чүү дээр ийик, IT технология дээр ийик бе, ол амгы үеде ол кончуг ол специалистер, ол компьютер сайгарар оолдарны чыып тургаштың, мынчалдыр кылыр болза, бис ам, мен бодум мында ханы очулдурар ажылга дузалажыр мен деп турар мен. Бир ындыг ак-көк трактор, синий трактор деп мультикти харын очулдуруп база турдувус. Ам ону өске бурят, ооң соонда дуу ол калмыктар, өске ол Россияның өске аймак-сөөк чоннары бодунуң дылынче очулдуруп ап турар. Ол ам ындыг проектилер бар чоп, Пушкинниң-даа шүлүктерин аңгы-аңгы дылдарда очулдуруп турар. Ону бо Пахмутованың демги ырызы турду чоп, ол кижиниң ол күзел дугайында ырывыс бар чоп. Ол ырыны база аңгы-аңгы дылдарда ырлажып турду. Ол ырының бижиттингенине бээр 50 чылында. «Идегел»-дир, «Идегел», «Надежда». «Идегел». Очулганың ам кол чүвези эки талазы чаа сөстер база немежип болур. Ылаңгыя ам Сергей Бакизович Пюрбю Пушкинниң Евгений Онегин шүлүктээн романын тывазынче очулдуруп тургаш, ана «любовь» деп сөс келген. Ол үеде тыва дылда база 50 чылдар үеде ынакшыл деп сөс чок турган. Ынакшыл, идегел, бүзүрел деп бо ындыг дугай, абстрактылыг сөстерни база Сергей Бакизович тыва дылче база очулдуруп, ынакшыл деп сөстү очулдуруп киирген. Ам ыл, ил, үл деп кожумактар дээрге моол кожумактарны немеп тургаштың. Ам дуу кадыкшыл, ам тыва дыл сайзыралын-на чогурту дыштанылга деп сөс-даа турбаан, школа, бо хамык Дыш деп сөс турган. Дыштанылга, ийе, дыш деп сөстен, оон ылга, илге деп кожумактан немептерге ындыг сөс немежип келген дээн хевирлиг. Ооң соонда ол шүлүк, шүлэг дээр моол сөс болза ам, шүлүк, шүлүглел, шүлүкчү деп сөстер. Оон мында болза ам шүлүк деп сөс шоолуг ажыглавайн, ана ыр деп турган. Демги ол мында чазын ол Алексей Куурактың база 98 чылын демдеглеп турду. Татьяна Алексеевна уруу ол театр ажылдакчылары-биле кады. Ында Алексей Куурактың шүлүктерин сайгарып көөрүвүске, ырым, ырым, ырым деп бижиптер колдуунда. Ыр деп сөс-биле шүлүк деп сөстү солуп турган. Оон чоорту ам ол шүлүк, шүлүк, шүлүкчү, поэт азы ол 30 чылдарда ам колдуунда-ла ана шүлүкчүлерни поэттер деп бижип турган, колдуунда чогаадыкчылар дээн хевирлиг. Ынчаш ам чаа сөстер база немежир, ооң соонда ам очулга үезинде очулдуртунмас ындыг берге сөстер база ажык бээр деп, база ол ындыг чамдык Пушкинниң болгаш бо өске-даа Грибоедовтуң-даа чогаалдарын очулдуруп турда, чамдык өскээр очулдуруп каапкан чогаалдар база бар болуп турар. Ону сайгарылга үезинде. Ында ону номчуурга солун-дур дийин. Антон Гаевич Галсанның-даа чогаалдарын. Ынчангаш ам чүү дээр чүвел, шупту чүве деңнелге үезинде чаа чүвени кижи хөй билип аар дийин. Төрүттүнүп бээр дээш, аа. Төрүттүнүп бээр. Сөстер дээн хевирлиг. Чоокта чаа Россияда база бир билдингир ыраажы Юрий Шатунов чок болган але. Чок болган, аңаа дораан шүлүктү чогаадыпкан силер. Харлыг отта ак-ак роза дидирээнин хараадалдан, кээргэлден ырлап чордуң. Каржы шак өртемчейниң чалбыыжынга хайыралыг назыныңда хайлы бердиң. Юра, Юра, чалыы шаавыс, сөөлгүзүн алыр болза, чалыы шаавыс сылдызы сен, улуг-биче чаштарның сен анаа-дыр сен, сеткилдерге чемиш тырткан ырларың ам сергек, муңгак, кандыызы-даа чүрээвисте. Юрий Шатуновту сонуургаар турган силер бе? А бис ам 90 чылдарда школага ам өөренип турувуста, ам ооң ырларынга база өзүпкен бис. Дискотекалар-даа, ооң ырлары-даа, ол ак розалары-даа. Ам оон безин чадаарда интернеттен ам чурук-хөрүүн-даа чагыдып аар ындыг. Менден ам 48 харлыг дээрге бир хар улуг болуп тур ийин Юрий Шатунов, ынчангаш анаа ам Чаш Юра деп бижип турганым ол, колдуунда чажыт. Ам ооң бир талазында ам хөй чонга ол хүн демги Малаховтуң дамчыдылгазы болуп турду. Шатуновтуң ындыг чок болганындан бээр 9 хонуун эртти. Тывалар болза 7 хонуун эрттирер але. Ам орус чонда 9 хонуун ында эрттирбишаанда дамчыдылга болуп турду. Оон ол дамчыдылгадан сагыш-сеткилим доюлгаштың, ол дамчыдылга болуп турда-ла бижип орган мен ол шүлүктү. Ында сагыш-сеткилинде дөмей-ле кижи бүрүзүнге ындыг дээр чүвел, аныяк үезинде чоруй баары хараадаңчыг-ла. Талантылыг, талантылыг кижи ынчаар чоруптарга хараадаңчыг. А моон аңгыда чүгле Юрий Шатуновтан аңгыда Солун-оол Монгуш-биле база чаңгыс курска өөренип турган мен. Ооң соонда база көңгүс аныяанда, ол чаа-ла университетти дооскан соонда ажылдаар, школага тыва дыл болгаш чогаал башкылап ажылдаар деп турар-ла. Август айда. чок болду ийин. Ынчан база ындыг чүвелер сагыжымда база ынчалдыр артып калган. База бир шүлүктү база бижип каан мен база. Оон мен бо мындыг силерниң шүлүүңерни база сонуургап номчудум ийин. Саазын-солун чагытпастаан, чаагай чыдын чыттавастаан, сагыш арай саарзыкталган, саарзыкталган. Силерниң шүлүүңер-ле солун чагыдар силер бе буттарыңар, азы силерге бо шупту ап турар медээңер интернет четкилери таварыштыр чедер-дир бе, кандыгыл? Ам амгы үеде бо интернет четкилериниң сайзырааны-биле бо солуннар оранчок озалдап, медээлер ам эргижиреп каан кээр. Болгаш оон соонда мону солун чедирилгези чагыдарын чавым чагыдып турду. Ам амгы үеде шоолуг чагытпас, чүге дээрге ам чагыдарын чагыдып каарга, ол ону чамдык дугаарлары, номерлери-даа чок-даа боор. Оон соонда арай ону солуннарда үнүп турар материалдарның амгы үеде деңнели, шынары арай оранчок батып турар. Ам ол чүүден хамааржып турарыл, профессионал чогаалчылар, журналисттер, ону бижикчилерден четишпес. Сөөлгү үеде база мен чидеримде ханам солунга база чогум ажылдап турдум, база ол студентилеп тургаш. «Деткимче» солунну, ооң соонда ында Тываның аныяктарының чанынга турган «Тыва Республика» солунга база немей кижи бичии акша-көпеекти база ажылдап чораан. Ам амгы ол үеде дээрге ам шыырак чогаалчылар, демги ол Владимир Серен-оол-даа ажылдап турду. Ооң соонда бо солуннарга Василий Бартыкович Хомушку, ооң соонда Эдуард Баевич Мижит, Шаңгыр-оол Суваң дээштиң бо чогаалчыларывыс. Амгы үеде ханында солунда чогум филология факультедин дооскан, ажылдап турар чамдыктарын мен танывас чордум, аныяктар бар. Ам колдуунда-ла интернетте үнген материалдарны очулдургаш салып турар. Очулдургаш, ооң соонда маңаа частырыглар база хөй, ону очулдуруп кааны база арай чегей. Мен бодумну мынча деп бодаар мен, тыва дылды дыка эки билир мен деп бодаар мен. Ынчалза-даа шуут кижиниң билбес сөстери, ону очулдуруп чадап туруп бээр, шуут ол сөстерни дыка берге. Анам силер кандыг-дыр силер, бо үеде чүгле демги ол тайылбыр сөстүгү-биле ажыглап турар, ынчаан аргастанып үнүп турар силер бе азы кандыг-дыр силер ындыг? Чамдык ам билдинмес сөстер туттуп кээр болза, ханам ол улустан айтырар апаар, ам улуг назылыг улустар ону канчаар билип берер. Ам чүге дээрге орус-тыва словарь деп, орус словарь 60 чылдарда үнүп турган болгаш, 80 чылда чамдык сөстер чок болуп тур. Ам ам-даа өске чурттардан кээп турар, ындыг өске дылдардан кээп турар сөстер мырыңай эңдерик болуп турар дээн але, ынчангаштың. Амгы үеде ам ол сооталыг харылзаа, чугаа соот деп сөстен, соот деп сөске соодажыр дээр-ле, тыва улустар болза чугаалажыр. Ол сөске сотовая связь деп чүве бичии чоок болуп турар. Ынчангаш ам соодажылга азы сооталыг харылзаа деп-ле, амгы үеде ам ол СМС дээш, ам бистиң ам ол терминком ону бадылап чадап турда-ла, сөстер ана бистиң кырывыста немежип-ле турар, ам четтикпейн турар, амыдырал дүрген чоруп турар ала. Силер мындыг, колдуунда чурттакчы чоннуң чартык кезии орус дылдыг мындыг кожуунда ажылдап турар-дыр силер. Школага ажылдаарга кайы хире берге-дир, өске бир эвес шуут долузу-биле тыва дылга чугаалажыр ындыг кожууннар болза бир аңгы болгай эле, өөреникчилер дылын эки билир боор, ам силерге кайы хире берге-дир? Дыл билириниң деңнели арай, тывалап билири арай ортумак деңнелде, кожаларны ам сонуургадыр ажылдахан чорудуп турган мен, чүге дээрге ам мээң өөреникчилеримден ам санап орарымга 7-8 хире кижи тыва дыл болгаш чогаал башкылары кылдыр шилип алгаштың, мында амыдыралының аайы сонуургап, ийе. Ам-даа бир өөреникчим хан тыва дыл болгаш моол дыл талазында өөренип тур мен деп турар чыда. Ол мен ам ону бодаарга ам шору, ол-даа келген үлем бар-дыр аа дээш, анаа ынчалдыр чүдээр чел. Чоргаарланып оралаштыр. Силерниң ынак чогаалчыңар? Ынак чогаалчылар, чогаалчым дээрге мында тыва литературада база бистиң улуг шүлүкчү Сергей Бакытович Пюрбюнүң чогаалдары, Монгуш Доржунуң, Владимир Серен-оолдуң, Ержанның дээштиң, бо соонда Эдуард Баирович Мижиттиң, ол колдуунда философия лирикадан Николай Шадыр-оолович Кууларның болгаштың ол Бегзен-оолдуң дээш-ле хөй бо турар, Роман Улузуптуң дээш, ам делегей литературазындан ынак чогаалчым Омар Хайямны. Сонуургаар чордум, ооң соонда дем болум япон лирика. Ам орус литературадан Андрей Дементьевтиң шүлүктерин хөй очулдурган. Ол бөдүүн болгаш ана бо амыдырал-биле чоок кижилерниң, амгы үениң кижилерге чоок болуп турар. Меңги Нагаан-оолович, чедиишкин дээрге чүү силерниң бодалыңар-биле? Чедиишкин дээрге мен ам хүнде бир чогаалды номчуп аар безин чедиишкин дээн чугаалааным, ооң соонда чаа кижилерге буян чедирип каары-даа. Ол хүннүң мени өөредири олар, бо хүн эрткен, кежээ чыдып алгаш боданыр, бо хүн эки чүнү кылган мен. Бир кижини хомудадыпкан болза, ону эртен ынчаар эдип аар. Бирээзи эки чүүл кылып каан азы безин то черле эникти-даа чемгерип каан болза, ол-даа база буян кылганы, азы бир кижиге сүме кадыпкан болза, азы болза бир чүгээр шүлүк бижип алган болза, ол база чедиишкин. Силер башкы кижи болганыңарда, силерге бо мындыг айтырыгны салыксап тур мен. Сөөлгү үеде Россияда мындыг чугаалар эгелей берген. Бакалавриат, магистратура чүвелерни катап ап кааптар, эрги хевирже дайылык бээр, чыгыы хевирлиг. Ол дээрге ам делегейниң ниити өөредилге, эртем-билиг негелдези-биле болуп турар хевирлиг але. Силерниң башкы кижи болганыңарда бодалыңар кандыг ирги, бодалыңар? Амгы үеде ам 4 чыл өөредилгелиг ол шаа доозуп кээп турар ол доозукчуларның арай демги колдуунда-ла эртемденнерни белеткеп турар сен але. А школаже улустуң белеткели көңгүс шоолуг эвес болчу. Ынчангаштың ам катап эрги хевээр ол чаалдыр ханы билиглиг кылдыр доостурар болза эки. Амгы үеде арай дүрген доостуруп турар болгаш, улустуң арай чиг болуп турар але. Меңги Нагаан-оолович, ам силер «Арта санаага» база ийи шүлүк тураскааткан чордуңар але, чогааткан силер ам. «Ынак спортчуңар бе?» Кысказы-биле алыр болза, үевистиң кызагдап келгени-биле, база бодуңар спорттуң кандыг хевирин сонуургаар силер? «Арта санааны» бис ам Олимпий оюннарында ам ол болуп турда, үеде сагыш аарып деткип, бис ам социал четкилерге хей-аът киирип турган болдум але. Ам чоргаарланып, чоргаарланып, ам бо үеде база эр хей ам бодунуң, чүү дээрге, ам ол үнер аргаларын тып турар. Ол кижи ол кандыг-даа арганы ап тургаштың, ам ол өске-даа чурттуң адында киржип тургаштың база чедиишкинни тиилеп алган. Ам чамдык улустар ам «Арта санаа» дээрге ам Казахстанның мурнундан үнүп турган спортчу шээй дээш, ам улустар арай ындыг кылдыр хүлээп, ынчалза-даа мен дөмей-ле кандыг-даа таварылгада тыва спортчу-дур дээштиң ам мен ам деткиир-ле-дир мен. Бодуңар база ам хостуг үемде мен дээрге ам колдуунда спорттуң хевирлери дээрге ам школага тургаштың мен ам колдуунда спорт хевирлеринге хөй киришпейн турган мен. Мен ам колдуунда чүү дээр ол, уран чүүл талазында ынаар чайгылай бээр. Ам мен анаа чогум сонуургаар чүүлүм дээрге ам чиик атлетика, ам чадаг терге, оон соонда бо кезек чүүлдер, бо мындыг чүүлдерге. Ам мен чүү дээрге ам бодумнуң школачы үемде чедир кылбайн барган, бодум кылбайн барган чүүлдеримни ажы-төлүм уламчылап турар дээрге ам бодумнуң оглумну, чүү дээрге, бодумга чедир кылбаан чүүлүмнү оглумну-даа дамчыдып, ол спортка ынак болзун дээш кижизидип турар мен. Ам ол ам кожуун чергелиг хүреш болгаш оон амгы үеде чөөн чүктүң демги каратэ хевирлеринде ол секцияларже оглум аппарып, ам эр кижи ам спортка эки ынак боор чүве оглум дээш ынчаар кижизидип. Ынчангаш ам ол бодум ам спортка чайынналчак чедиишкиннер албаан-даа болзумза, ам оглум адазының изин баспышаан, ам ол чедир кылбаан чүүлдерин оглум ам улаштыр уламчылап турар боор деген дегел-биле ынчалдыр дамчыдыптар. Ол эрткен үеге уламчылай. Эрткен чүве эгеттинмес хоржок болза, эмин эрттир хомудава, чоор сен ону. Кударалың ууштааш, ынаар шывадавыт, хуу салым хендээн чоор сен эрткен өйнү. Үени дедир ээлдириптер болза, кандыг мергежилди шилип алыр силер? Үени дедир ээлдириптер болза, мен ам университетке өөренип тургаш, чамдыкта ындыг лекцияларда, педагогика лекцияларында чамдыкта чагырай бээр, оон башкы тургаштың. Че, ам кандыг дээш, олар шак мен башкы болбастан, журналист боор-дур мен, журналист-тир мен деп турган мен. Оон соонда харын амыдыралдың аайы-биле башкы апарган. Эмчи-даа болуксап турган, журналист ам анаа тос класс соонда Төвүтче, Индияже өөредип чорудуп турган, хуурак оолдар өөредип чорудар дээрге, ынаар база барыксап турган мен, озалдап каан болуп тур мен. Ам бир эвес чайгаар ам болдунмас дээш, болдунмайн баар ам, бир эвес ам ынчан четтиге берген болза, харын ам бир хүрээде ном-ном чоор ындыг-дыр ийин але. Ындыг-даа ам дөмей-ле башкы, ам-даа дөмей-ле, үеде дөмей-ле башкы салгалдарга эки кижизиг боорун бижидип турар база. Өдүрээн часпаан-на хевирлиг мен база. Өдүрээн часса-даа, хөлүн часпаан-на хевирлиг мен. Хөлүн часпаан. Ынчаарга бо-ла мергежилди шилип аар силер але. Четтирдивис, бистиң студияга келгеш, мындыг бодуңарның уран чогаадылга ажылыңарны, башкы ажылыңарны элээн мындыг солун кылдыр таныштырып келгениңер дээш. Силерниң-биле бо чугаа соонда мээң бодумнуң анаа бодап турарым-биле дыка хөй аныяк өскен тыва ажы-төл боттарының дылын база сонуургай бээри чадап чок боор. Ынчангаш силерниң ажыл-агыйыңарга чедиишкиннерни күзедим. Четтирдим, силер бүгүдеге база бүгү-ле экини күзедим.